Nagaland News Network, itia Ekrani Pathar Village Council laga community hall bahar te uthi kena ase. Ekrani Pathar tu 1942 pra etu establish kuri kena aishe. Aro last year tak tu 1510 population thaki kena household tu hoile tu 346 household thaki kena ahi ase. Aji ami khan yate ahia tu ekta khobor jani paishe ki etu bosti te mati laga issue related ekta thakia nimite ami khan yate ahi kena ase. Ami khan yate ahi kena bosti laga chairman, GB aro council members khan ke huda hudi kura homoi jani paishe ki yate mati ekta laga opor te issue ase kuisha. Tahan koi ase ki yate Ekrani Pathar te mati khan tu cadastral land thakishe aro patta khan eku nathaki kena ahia laga ami khan ke khobor janai dishe. Tahan yate koi ase ki mati ekta 94 bighas nishina ase. Aro out of 94 bighas, tate 45 tu etu tu private ase, etu tu manu laga ase. Hoile bi out of 94, yate 45 bighas tu etu tu no man's land ase. Age te koa nishina etu tu cadastral land ase. Etu nimite etu 45 bighas laga mati malik tu nai, no man's land ase. Etu nimite ekta bhal bhabna rakhi kena village council khan pra etu mati kuntu malik nai, patta nai, etu logote lui kena tai khan bosti nimite graveyard banabole jaga bisari thakishe. Etu nimite etu mati te graveyard banabole, nohoile bi public ground banabole, tai khan etu bhabna thaki kena etu decision luishe. Etu nimite etu decision lua piche te tai khan jai kena district administration, RO, nohoile bi alag government officials khan logote etu laga opor te lui kena kotha kurishe. Tai khan koi ase ki tai khan June te hi administration khan ke log kuribole parishe. Aro tai khan koi ase ki land owner laga tag hoile bi, nohoile bi certificate hoile bi, etu dibole laga koi kena ase koishe. Tai khan koi ase, itya tak tu official notice tu ahi nai, hoile bi etu laga opor te lui kena process te ja ase koishe. Eneka homoi te, tai khan eneka bhabna bhal rakhi kena thaka homoi te, yate individuals kunba pra etu mati kuntu no man's land koi kena ase, etu mati tu claim kuri ase koina tai khan koi ase. Tate pra issue ula laga ase. Tai khan koi ase ki etu mati opor te lui kena charta individual pra etu mati claim kuri ase koi ase. Tinjon manu tu etu bosti laga bi nohoi, aru tai khan tu tai khan laga shakal bi dikha nai koishe. Hoile bi ekjon manu tai khan nam bi koi na ase, nam tu tai khan koi kena ase Horai Zeliang. Tai tu etu bosti te thakiye koishe. Hoile bi tai khan laga hath te bi eku right nohoile bi eku claim nai koi kena etu village council khan pra koi ase. Etu laga issue te lui kena tai khan koi ase ki yate kuntu individuals khan pra etu mati claim kuri ase, tai khan pra NSCN IM laga court te case thali kena ase koishe. Etu laga hisab te hi NSCN IM pra yate village council khan ke bi kali summon kura laga khobor di ase. Village council khan pra koi ase ki tai khan yate case thali dia manu khan nimite najabo. Hoile bi NSCN IM laga office pra etu summon letter ahia nimite tai khan bi with respect kali tu jai kena etu court te jai kena buhibole laga kotha koi ase. Ahibi ami khan etu laga issue related te lui kena village council khan pra ki koi nohoile bi in detail tai khan pra koa ami khan huni lobo. Thank you, Global Window, Nagaland News Network. Ite aha karne bishi thanks dia ase. Ama khan bosti tu cadastral ase. Hoile bi, luckily, ama khan patta nathaka mati Ekrani Pathar village jurisdiction te paise. Hoile bi, etu tu office pra clearance noloile digdar hobo koi kena, office te jai kena, land record office te jai kena cheta te saise, aro map te saise, itu mati tu kun nam bi nai. Khali Ekrain Pathor village map enika ase. Itu karne dusra bosti nohoi, amar bosti jurisdiction te mati pata nathakina thaka tu itu Ekrain Pathor lagai ase. Itu karne ama khan office te jai kena sob sai kena itu pache te itu tu Ekrain Pathor laga hobo koi kena itu claim kuri ase, itu hisab te boundary laga loise. Itu bhitor te ama khan boundary mara laga opor te tu pata ase. Itu 45 bigha ase. Itu karne ami ama khan bhatna tu pata thakil, thaka khan tu kun kun jati hoile bi pata thakile tatu kunu bi chinibo nare. Tai khan right ase pata, official pata ase. Itu karne itu ke touch kura nai. Khali pata nathaka hi loi loise. Ite itu bhitor te kunba pata thaki kena ahile, jodi official pata thakile, eku nohoi. Itu tu tai khan share tu di dibo. Hoile bi pata nathaka tu Ekrain under, Ekrain Pathor jurisdiction te ase, itu tu hoile Ekrain Pathor general public laga ase koi kena ama khan tu boundary laga loise. Global Window aro Nagaland News Channel, apna khan ke thanks di ase, apna khan ahi dia karne. Itya amar chairman koise hoile bi ami tate aro ekta tate kobole thaka tu, itu mati tu poila pra apna khan bosti hoile tu kot pra ahise, manu khan itu bi hudibo. Itu karne itu ami detail koi dibo. Itu ama khan tu nodi osor laga bosti ase. To nodi pra kot jabo? Nodi pra Nihoto phale jaile bi tate pra iphale thaka tu hoile ama khan laga hoi jabo. Nodi iphale ama khan laga phale ahi kena tate jaile bi nodi pra kot jaise etu tai khan laga hoi jabo. Enika hoa pra ula laga ase. Mati tu itya pra, poila pra thaka laga kiba nohoi kena nodi pra chari kena ja laga he ase. Itu karne, itu tu hoile no man's land itu pra he ulaise. Nohole poila pra thakise koile tu poila pra tu manu banai kena thakibole thakise hoile bi nodi pra iphale iphale ja laga he ase. Itu pra itya tai khan la phale jai kena itya mati ula pra itu individual pra kheta laga nohoi, itu ama khan council pra he. Itu tu kun laga bi nohoi, pata thaka laga nohoi, itu council laga property kuribo, bosti laga property kuribo. Enika kuri kena ama khan kheta lagai ase. Itu karne itu tu hoile manu laga pata thaka jaga te ama khan jhagra kuri thakile tu itu tu council hoile bi itu tu noparibo. Kintu itu nohoi. Itu ami koa nishina nodi pra ana laga mati ase. Ami khan bi takhan ke dikdar noide, takhan bi ama khan ke dikdar noide. Enika hisab pra thaka pra he itu council laga hoi kena ama khan laga ki ki kuribole ase itu council pra chalai lobo koi kena itu he kura ase. Itu karne tate manu khan ki ki koi thakile bi, aro itya IM khan pra ama khan ke summon di kena ase, hoile bi ami itu itya apna khan osor te bi koi ase, itu IM khan laga galti nohoi. Kile itu tai khan itu kuri dia tu manu pra application hala karne, complain hala karne tai khan tu dise. Tai khan tu itu laga kiba tu nai hoile bi, application dia manu khan tu, complain kura manu khan tu amar bosti manu bi nohoi. Char jon ase, khali hura hi ase, hoile bi tai laga 2 bigha, 3 bigha ase, itu tu kiba ase, hoile bi baki tin, char jon pra dise, hoile bi tin jon laga tu hoile bosti registration te bi nai, aro tai khan laga mati bi nai. Ki hisab pra tai khan dusra bosti pra ahi kena ama khan bosti ke itu summon di ase najane. Itu asol tu hoile tai khan pra hi IM khan la badnam bi di ase tu itu. Itu section la ki ki kotha ulaile tu itu ulta pra tai khan char jon pra hi IM khan ke badnam dibole itu ulaise. Itu pra ama khan tate jaile bi IM khan ke bi kobo. Itu anai kam Tai tu hoile ekbar bi ahi kena ama khan ke luk bi kura nai, mati malik tu. Aro mati nathaka manu khan he ahi kena enika ama khan ke dikdar di ase, etu ki matlab? Ki hisab pra? Bosti te registration te bi nai, registration tu sob ama hath te ase, ami najane. Aro enika kuri kena ama khan logoti etu khan kuri ase. Etu karne etu tu tai khan la galti nai, tai khan dishe hoile bi etu tu ama khan tu kun ase najane manu tu, claim kura manu tu kun ase najane tu. Etu karne Anaigham pra mati kinishe, tai pra ahi kena ama khan ke kotha kuribo koi kena etu bi koishe, hoile bi tai aha nai. Tai ki karne aha nai etu tu ami kobo napare. Ami chairman duijon bohi kena tai logoti phone kurishe, tai etia bahar out of station ase. Ami Wednesday te ahi kena apna khan logoti kotha kuribo koishe. Hoile bi aha piche te bi ama khan ke kotha nokuri kena ephale ephale pra ki ki koishe hoile bi ama khan tu individual karne nohoi, etu bosti karne aro etu koa nishina eni mati tu bhorai kena aha laga etu council laga hobo koa he ase. Etu karne ama khan tate eku kiba nai, public bi sob ama khan logoti mili kena kuri ase. Etu karne tate tu hoile ama khan karne tu eku jhamela nai. Etu ama khan osor te koi di ase. To apni khan ke summon kurishe na? Kiman baji te summon kurishe aru ketia summon kuri kena ase? 23:11 AM. So, etu issue ula tu individual pra issue ula laga ase na, particularly etu apni koa nishina NSCN-IM la party pra issue ula laga ase? Kun pra claim kuri ase? Individual pra claim kuri ase na party pra claim kuri ase? Individual pra complaint di kena tai khan case tu tate dhal dishe. Yate ama khan tu government under te ase, government logoti kuribo lage, council court tu nohole bi Dibashi court, etu mati laga tu etu le, etu kuribo lage, hoile bi kina kuri kena faction logoti jaise. Etu faction laga mati nohoi aro etu nation laga mati nohoi. Etu karne bosti under pra, council pra tai khan jodi kiba thakishe koile tu tate ahibi. Tai khan yate kuribole mon nathakile, Dibashi court te loi jabi. Kintu government chhori kena enika ulta palta kuri kena enika ama khan ke threaten di kena bhoi khelai kena kuribo, etu bhabna pra he kurishe to. Etu karne ama khan bishi biya tu etu pra he biya pai kena ase. To etu individual kuri thaka. To tahan bi etu mati toh claim kuribole koshish kura karne to etu. Hoi, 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 hoi. To tahan bi etu Ekrani Pathar te thake. Tate ami koi ase registration te bi nai, tai khan chehra bi dekhai nai. Ami registration tu ami loi thake, tu tai khan la registration bi nai, tai khan manu bi kuntu ase najane, khali hurai hi ase. Aru tinjon tu manu bi najane. Tu ki hisab pra tai khan etu kurishe ami najane. Hurai tu Mister Hurai tu amar bosti te thake. Hoile bi tai case file tu tai kura ase. Hoile bi tar mati tu 1 inch bi nai. Tai ghor te he ase aru etu niche te ama khan etia boundary laga tate tai, tar laga ekta bi 1 inch bi nai. Hurai laga nohoi kena kun kun laga bi tate nam nai. Khali Ekrani Pathar village map koi kena etu he ase. Acha, to in total tahan charjon ase, right? To apni khan bi etu la mati opor te lui kena district administration nohoile bi etu district commissioner nohoile bi log pai na etu la opor te discuss kurishe na nai, consultation rakhise na nai? Ama khan to application likhi kena Deputy Commissioner dise. Deputy Commissioner likhi kena RO logot refer kurise. RO hi EAC dise, EAC bi sign kurise, RO bi sign kurise, aro superintendent dise. Etu tu under process. Tai khan koa tu etu nodi osor te hole patta issue nokoribo. Etu karne ami khan koa tu patta tu issue nokorile bi land holder certificate tu di dibi. Kile mane ama khan tu individual nohoi, village council he ase. Ekta bosti tu apex body tu village council he ase. Etu karne ama khan he sabo, etu karne etu dibi koi kena rukhi ase. Acha, mane dia nai etu ta? Dia nai. Na, dia age te etu hoi jaise. Acha, acha. To apni khan bi ki ki approach kura laga ase district administration khan ke? Approach kura tu June te approach kurise. Etu sal? Hoi. ULB election time te ase, tai khan ULB election karne pending kuri kena piche te kotha kuribo koi kena iman tak ahi jaise. Acha. Acha, aru ekta, apni khan bi etu mati acquire kuribole laga motive tu ki ase? Age te koi thakise, like, graveyard banabole laga. Hoi, hoi. Etu la opor te olop koi dibo. Itu laga opor te, itu to amar khan laga hoise, itya to amar khan propose kura to graveyard, public ground, ground itu ase, apni khan dekhi ase, itu standard ground nohoi. Aru itya school ase, itya high school hobole ase, higher secondary tak bi jabole ase. To ekdom congested hoise. Itu karne itu ground tu school di di kena ama khan tu public ground tate loi jabo. Community hall tate loi jabo. Youth khan bishi eni noha rasta te berai ase, tate youth karne ki ki games alag alag banai di kena tate hi kam phalabole. Ama khan itu program te enika ase. Acha, to sir, ekta hudibo, Ekrani Pathar etu bosti to ketia form hoise, ketia establish hoise na? 1942, during British regime. Itu apna khan hudi ase, ami kobo. Asol to hoile itu to ama khan Iralbil, Ekrani Pathar sob ekeloge thakise. 1810 pra bosti khola laga ase de, itu ama khan to. Kintu government facility alag alag lobo karne ama khan alag kuri kena ula tu 1941, 42 pra ulaise. DC Pausi thaka time te. Te 1400 nishina ase. House to hoile 346. Last year census hisab te 1510 ase. To apni khan ke summon kura to khali council khan na Ekrani Pathar village laga manu khan bi kinaka? Council chairman, gaonbura, aru council secretary, tinjon summon kura ase. Kali summon kura tu, it's confirmed that council laga side pra ja ase, right? NSCN-IM la court te. To apni khan bi ki ekta agenda dhuri kena tate jai ase? Ama khan tu jaile bi mati owner tu Anai Kam ase. Hoile bi Anai Kam tu complain kura nai. Mati nathaka manu hi complain kura ase, etu tu asol malik nohoi, ama khan tu statement eku nodibo, jai kena enika kobo ase. Tai khan right nai. Aro jodi kali tate apni ke summon kuri kena ase. Jodi kali etu issue opor te positive result pa nai, nohole bi bhal para resolve kuribo para nai koile tu, bosti laga council laga side para bi next step tu kineka hobole ase? Jodi kali ama khan bhabna hisab te justify dibo narile, ama khan bi appeal kuribo, government logo appeal kuribo. Amar la bhabna tu eneka ase. Etu ami poila koa nishina, complainers tu council court, Dibashi court par kuri kena jaise. Ama khan tu government laga under te ase. Government logot te appeal kuribo. Etu ki hisab pra tai khan etu kurise? Government ke chori kena aro etu faction logot te ja tu faction tu khali ekta hi nohoi tu. To ama khan bi aro dusra faction te hali kena tai khan matile tai khan hobo nohobo? Etu tu naparibo tu. Etu karne sob government laga under te ase, state government laga under te ase. State government logot te jai kena ama khan DC logot te aro police commissioner logot te bi ama khan kobole ase. Tu enika kuri kena government pra ki response dibo? Ama khan tu hoile government laga bacha ase. Government pra authority dia karne council banai kena etu kuri ase. To ami tate ki etu tai khan tu hoile nation karne kura laga ase, public karne kura laga ase. Etu karne individual laga etu saman karne tai khan enika kura tu ami tu khushi pa nai. Aji laga din te etu social work bi ekta kurise. Taku opor te olop kibo. Aji laga social work laga dina. Etu wall laga post khan bi. Etu sob public interest hoa pra ama khan tu poila court te jai kena kiba kuri sabo ne koise le public tu ya ama khan la mati ase ki bhoi kuribole ase. Ama khan mili kena hi sob kuribo. Tu etu kamra laga chairman laga nohoi. Kile ama khan bhoi kuribo? Ama khan la mati ase, ama khan kura tu kun pra tate objection kuribo? Etu hisab pra hi ama khan public loi kena public pra hi yate ama khan meeting kura time te ji hoile bi ama khan tu aji tu patra halibo lage. Etu koa pra ama khan etu kuri kena ase. Tu eku nai, ama khan kamra chairman pra council member lobo karne nohoi kena sob public karne ase. Etu pra hi public hi movement bishi ulai jaise, etu pra hi enika kurise. 94 bigha ase. Kintu tate 94 bigha te tai khan la 45 bigha tu tai khan laga ase. Ite remaining tu 40 kiman thakibo? Around 40. Around 40, 45 thakibo ama khan la ite claim kura tu. Public side para bi ase. As a public, ami khan Ekrani Pathar bosti manu hisab te kobole mon thaka tu ki ase koile tu, aji itu council para claim kuntu kuri ase, itu tu khali gaonbura nohole bi secretary nohole bi chairman tai laga hi ase, enika hisab te nohoi. Public sob nimite itu kuri ase. Itu para ki ki rasta te hoile bi ami khan public khan sob tai khan ke support ase. Dukh hoile bi ki ki hoile bi public tu pura council logote cooperate kuribo, enika ami khan public khan bi decision ase. To itya aji social work kura bi apna khan dikhi thakibo. Bosti manu sob ahi kena social work kurise. To itu nisina aha din te bi jodi enika hi lagi thake koile to ami khan public khan to sob ahibo aro hudai gaonbura chairman logote sath dibo enika ase. Thank you. Kali ama khan summon kura ase UT CO office te. Ama khan tu complainer khan karne jabole nohoi. Hoile bi any IM official tai khan summon kurise, tai khan respect hisab te ama khan tu jai tu jabo. Nohole complainer khan karne na jabo. Jai kena chairman, ara member hok to ama khan tinjun jai kena di ase logote bi. Etu manu nathaka laga mati tate olop ase, pata nathaka laga, etu council laga hobo. Etu apna khan pata dibo napare, hoile tu land holder permit issue kuri dibi koi kena application bi di kena DC logote dise, DC aro logote likhi dise. Tinjun aro logote ahisile, ES bi tate thakise. ES bi sign kurise, RO bi sign kurise, pura kuri kena etu piche te, etu ama khan etu haile she koi kena huna time te tai khan tate objection di kena thaki ase. To tate mati laga tu tai khan aha nai hoile bi ami map te kiman ase, ki ase, etu office para tu hoile pura land record para ama khan tu ulai kena rakhi. Pura net map bi ase, poila laga nodi kun phale thakise, itya nodi kun phale ase, etu sob ama khan ready ase. Tate eku kiba nai. Pura ama khan tu hoile pura sai kena rakhi ase. Etu tate tai khan ki ki kurile bi etu tu eku kuribo naparibo. Aro tai khan mati, tai khan la pata nathaka jaga te enika ama khan ke dikdari di ase. Etu karne etu tu ama khan eku bohi nai, kintu koa nishina itya ama public ekjon para koa hoi. Tai khan etu di kena ase, aro ama khan bi aji samti etu charjun para complaint petition di kena ase, council court te tai khan ke mati kena ase, 5 baji te. To tai khan tate ahibo nahibo sabo. Etu karne aji tate najaile bi apna khan ahi kena enika juk dia tu khushi paise. Next time te bi tate ki ki fasla kuri kena ahibo, fasla kuri kena aha piche te apna khan matile ama khan milai kena tate boundary stone toile halibo. Ami tu ene sabole bhal hobo karne ama khan la mati bi olop tai khan ke dibo koi kena bhabi ase, hoile bi tate IM court jai kena aha piche te ama khan la simna ki ase, tera hoile bi, mera hoile bi sob ama khan helo na charibo. Ase, to anai kam laga tu 45 bigha ase. Etu tu pata ase. Etu tu char dia ase. Ama khan tu 1 inch bi loa nai. Extra bi dibo koi kena ase. Sida kuribo karne. To ama khan sida kuribo karne any alignment tu sai kena ase. Etu hoile 45 bigha ase, 48 inch no tar laga tu. Hoile bi tera mera tu bia ase na, etu karne sida kuribo karne. Aru itya tu ama khan claim kura mati te kun nam bi nai. Khali Ekrani Pathar village map koi kena ase. Extra ula tu bosti manu hi lobo. Dusra manu, bahar manu ahi kena etu tu lobole eku right nai to. Etu karne ama khan tu etu tu lobo. Etu loi kena kiman jon ase, ghor te kiman jon ase, sob ek din tu moribo to. Etu khan tu graveyard karne ase. 15 years hoise, graveyard kinibo koi kena. Poisa hi uthabo para nai. Iman dukh ase. Ketia manu moribo? Etu karne apna khan bhabi kena ji hoile bi aji kuribo koile bi kuribo. Public voice pra kuribo. Aji nokuri kena kali hearing ase, tate jai kena kuribo koile bi public pra he hobo, kunba tu koi dise, hoile bi tu on behalf public kotha nohoi na, nijor laga ki ase etu koi ase, etu karne dusra manu bi koi di. Acha. Ekrani Pathar public khan, ama khan bhal pra bhabna kuribi. Etia kahani kisa laga tu Gaonbura chairman aru kunba member koise. Ami ekta kobole mon thaka tu, yate etu nodi osor te mati thaka tu underground laga ase, nohoi ki ki ase koise. Ama khan sob hunise tu. Poila loa manu laga nam nohoi pa ase tu. Ami hunda tu. To ami hisab tu, tate ama khan office te jai kena document sob sai loise koise. To public enika aha time te document sai hisab te ama khan jai kena pathor kari loile bhal. Amar la suggestion tu. Aru court te mati thakilo documents pra kotha kuribo to. Kon government hobi? Hoile bi document sai kena kotha kuribo ase. Etu pra aji public kiman ahi ase, ama khan laga right ase. Etu hisab te claim ase koile, jai kena pathor kari lobi. Ama khan doubt thakise koile, dusra din laga bi charibi, pathor nakaribi. Amar la suggestion tu etu. Aru aji karibo koile, sob manu jai kena, pathor kari loi kena, etu khete ki kuri jaile bhal hobo, kurile bhal ase koi kena, amar la suggestion dia ase. Thik ase, etu thik ase. Acha, halibi. Thik ase, thik ase. Chalo, chalo. Public laga kotha ase, manjor ase, jai kena lagai. Apna ami nijor bole laga. Ahi ase, ahi ase, manu bishi ase. Bishi ase, aro ahi bole. Pura manu ahi ase. Dangor hole ground banabo paribo. Ground to emergency nimite na, collection nimite rakhibo pare. Rasta bi olop beya ase to. Ki ki kam hoile bi Isor logo thanks nodile mon khushi nai. Itu karne ama khan ki kam kuribole ase, Isor hi ama khan modot kuri dibo. Aru Isor morom pra ama khan karne mati iman dangor gift dise. Itu karne Isor ke thanks dibo, kam kuribo karne Isor hi ama khan hohai kuri dibo koi kena Mister Abeto missionary, Arunachal missionary ahi ase, tar he prarthana kuribo, tar logot prarthana kuribo. Ami prarthana kuribole ami ekla tu nohobo, ami khan eki logo prarthana kuri kena ekta duita ami logo sis kuribo aro sob manu kam kuribole ase, ekdum hushiar kuri kena jokhom nohobo nimite ekdum itu hushiar bi kuribi, Isor laga madad bi mangibo, kintu ami khan nijer bi hushiar kuribo lage koi kena eki logo prarthana kuri kena ekta duita kotha ami logo sis kuribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Etia tu jai kena Jamphal, jamphal dhura manu, dao dhura manu sob yate ahibi. Aro amar gamra, gamra khan, jana manu khan para. Nagaland News Network, etia ami khan spot te ahi kena ase. Ami khan yate ahi kena sa homoi dikhi pai ase ki mati tu etu juntu manu khan uthi kena ase, tate para lui kena etu pura area cover kura ami khan dikhi pai ase. Ami khan screen te bi dikhibo pari ase, yate public khan yate boundary laga post thalia ami khan dikhi pai ase. Etu council khan para nohoile bi etu Ekrani Pathar laga public khan, bosti manu khan para etu claim kura laga ase. Age te apni khan hunia nishina no man's land thakishe. Etu mati tu village council khan para initiative lui kena yate district administration khan logote paperwork hobi nohoile bi alag alag formalities hobi, etu khan kuria piche te etu tai khan land owners laga etu tag pa laga ase. Hoile bi, on the other hand, etu mati claim kura tu khali etu village council ekla nohoi, alag party bi ase koina etu ami khan sob manu jani ase. Aji laga din te ami khan yate village council khan laga side of the story bi hunishe, nohoile bi takhan ki koishe ami khan sob manu hunishe. Ami khan paria tak alag party laga bi takhan laga side of the story nohoile bi takhan laga stand bi ami khan kotha kuribole koshish kuribo. Hoile bi aji laga din te ami khan sob manu hunishe, village council khan para starting para ki koishe, nohoile bi etu mati tu takhan kinika kurina acquire kuribo parishe, ami khan sob manu hunishe. Ami khan etu laga report opor te update kuri thakibo. Etu ekta developing story ase. Etia nimite etu hi ase. Sai thakibi Nagaland News Network for morning's update. This is Kumedong David, camera person